Biyag! Wano patay! Inapalabas, nagpas ngayon ni Rosana ket singin alalaki timpas ngayon na. Kastaunay aragsak na, idinto ta kastaunay matigura ni Solomon. Itiday tagun daway, agiinom da kadagiti pasurot na, ket binilin na ida, apatayin da timpas ngay ni Rosana. Nangagmat da ita ni Bakat Bogan, ket inalingag na anaimbag ti pagsarsaritaan da Solomon. Itagagayem at tuwin tituloy tinubela tayo na pauluan. Biyag! Wano patay! Boss, saan mat anas ka napatayan dagiti singin na? Anya? Mabalin mat nga ipadawat langin, boss. Kaya't mukha di. Asika ti patayat. Sana, boss. Pues! Intun bigat mo't lang. Patayin nyo dagiti singin. Areglado, boss! Matungpal! Ha! Sana talaga mapangnamnaman ni Ansot, boss! Sige. Ituloy tayo ti uminom. Awan, boss! Danggayan dak ngagbartag. Gaputa maditirik na. Areglado, boss! Nagbayagan ti pulutan. Ansot, ingkakitaan no naluton ti pulutan. Wen, boss. At yan tipulutan niyo, senyorito. Apay nagbayag ka nang iti pulutan mi, ha? Linutok pa'y ngamin anaimbag, senyorito. Sige, agpulutan kayo. Tainak pa'y agluto iti sabali manan, apulutan niyo. Ay na, jakon mapagsusurot ti aramidag. Anya nga taitan ti aramidag. Ay, Diyos ko. Isalakan mo dagiti singin iti paggad. Nanabugan. Duray, umasidig ka na imbag kanyak. Oh, aday ta. Nakadagkat akong ka na na. Apay ka di. Di mo pigsaan ti panagsaom. Apay ka di, nana. Duray, agpaggad ti biag dagiti singin. Binilin ni Solomon Damaskay kan Ansot. Apatayon da dagiti singin. Anya. Patayon da kano, inton bigat. Anya. Anya itan ti aramidan ta. Kasanon, nupod no apatayon da dagiti ubing. Saan ang mabalin? Awan basol dagiti maladaga. Saan darumbang ang mairaman iti kinadakas ni boss? Doray, tulungan nak. Taitaray kon dagiti ubing. Aday ka. Naikabil kun itibag ti kwartang ornong ko. Iso ti ipabalon ko kada nanabogan iti panaglibas da. Ay naapo, matanaganak. Sapay ko matagbaligi kami iti plano mi kininanabogan. Tulungat, tapno mailibas na dagiti singin. Insaganak ti kwartak nana. Iso ti aramatam amang itaray kadagiti singin. Adamot basit nga urnong ko. Ngamjak mo't naala ija mansyon. Adda ija mansyon, anak adulin. Saan abalin? Umdas di na urnong ko nga aramatam, tapno umadayo kayo. Boss! Talaga ka di ibabawi ti plano yo kadagiti singin. Wen ngagpaiso, boss. Saanan? Iso arumbeng nga aramniden nyo ti kayat ko mapasamak. Tano saan? Ikatin kayo apasurot ko. Kat jakon itid ti sweldo yo. Boss! Aramiden nyo timbagak. Tapno agsaya at kayo. Sige, boss! Aramidan mi. Naglakalang aramidan day ta. Saan ka di, Ansot? Ha? Kwa? Saan ka di, Ansot? Wen, boss. Nalakalaan para kanimaskay ti pumatay kadagiti awan bal na. Ansot! Pudnumot. Madititinor ti saom, ansot. Ha? Anya? Ibagam lang no di mo kabailan ti paparamid ko. Tasikalangan ti patayek. Inasot mo tapaltog mo, boss. Juan, kat ipaturong ko di tarupa. Saan, boss? Di mo ipaturong kanyak na itapaltog mo. Sige, agtungpala ko ni tigayat mo, boss.
Agtungpal kamat lagayam, nga nagadupay laeng nga artem. Kuha mamin, boss. Tsak kayat ti pasurot at akrot. Ken menal, aksot. Iso ano di ka agbaliw. Nasaysaya atin apog satak ta anges mo. Dora, ibagang tuday to kan ni Rosana. Ti kinapudno, maipapan itiin ana. Ha? Kinapod no? Wen, panagkunak saan pa'y nga itatigundaway amaamuan na ito'y akinapudno. Anya dayta a kinapod no, nana? Ati inana, kat natayan. Natayan ti inana. Wen, bangkayan ti inana, idiin ruwar damaskay iti basement. Anang ipupukan ni Solomon kan kuana. Anya. Apay, anyat na pasamak. Pinarparigat dati ina ni Rosana. Kat nalabit, di nan nadauran tirigat na. Isu nga impatainan. Anya. Urayam ti umno agundaway. Samon to ibagaday ta akinapudno. Wala na. Kaya't kadi asawon dayta. Ani Boss Solomon tinang patay iti ina ni Rosana. Anya ko mapay. Natay ni Adela. Gapo iti kinaranggas na. Uy, mayat ti tagay ah. Boss Solomon, mabalin ka di ti makinom iti arak? Sige. Agtugaw ka, tatanggayan na kami. Ay, medyo madlaw ti isasamay ti arak kada kayo ah. Natamaan kayon. Uwan Doray. Mayat lata. Danggayan daw ni boss. Aging kakastauna yan, ti bartag na. Una, nan, siyak man ti mangibukbok iti arak nga inuman ni boss. Bunga na! Tapno damot serbim! Aging gayta kat nasakit pa'y lang, tinakam mo kanya kamasgay. Relax ka lang. Sige, makidanggay ka kada kami nga uminom, Doray. Nasayat, Mat. Tapno dakadwami nga uminom. Wala, boss. Oh, ato'y boss. Uminom kayo pa'y. Sakbay nga uminom ah. Nana, insaganam ka din dagiti rumbang alahom inton rabi. Wen, Ti kwarta launay. wen. Adami nun iti bag abit-bitak. Di ka agala iti ado, nana. Ti importante kat ti kwarta. Wen, amok dayta. Sige nga ron. Agsubliak iti ayan dabos di taparaangan. Danggayak idang uminom. Agin babarta kakton. Sige, Rumbang anak kasagana kanton no bilang, nana. wen. Sige. Siya kung timangipan iti pulutan dabos. O sige, isud ay ta nakaluban. Agluto akpay iti sabali. Una na. Sige na. Agsubli akon ijay paraangan. Nakaturog ka. Katagiti anak ko. Nakaturog da bailaan. Nasaya at mat. Naragsak ak unay. Tanaipas ngay kon ida. Numamuan ni Tony asingin ti anak mi. Sigurado maragsakan. Rosana, Nana, nang timplak iti gatas mo. Adoy, inumam. Naskan akanayon ka nga uminom iti gatas. Tapno adda madede dagiti anak mo kan ka. agyamanak nana. Rosana, rumbeng anak kasagana ka iti amin ama pasamak.
Taamumat asaan akayat ni Solomon dagiti singin. Nana, Rosana, uray anya ti ar-aramidam. Saan ang maaklon ni Solomon dagiti singin? Nana, Kat aramidak ti amin. Tapno mailisida iti paggad. pagad. Saan aputot ni Solomon dagiti singin? Iso anam na maumon adi na maaklon ida. Kat no anyan tuman ti mapasamak. Nasken nga itulok mo. Tapno maispalda iti dakas. Anya ti kayat mo asawa, Nana. Nasken amaya dayo dagiti singin kan ni Solomon. Iso nga ilibas ko ida inton rabii. Anya, Dakas ti pagbanagan da ditoy. Iso nga itulok mo nga ilibas ko ida. Nana, Ipanaw ko ida ditoy. Hangam di ka agdanag. Tamakitam tumatla ida. Mga rami da kiti pamuspusan. Tapno makitam to ida. Tano ita, saan ka ang mabalin asumurot kada kami? Tanakapsot ka pa'y laeng. anya. Aglibas kanto, inton napigsakan. Nabarte ka kung kaya kung ti maturog. Ulay sak, boss. Natulog ako dito tugaw. Isak, dito yakong tugaw maturog. Uray siya, nabartagak matan. Boss, itulog ka ni tisilit mo. Maturog ka tisilit mo ah. Ang mga nuwag sakit ka, no dito'y ruwarte pagturugan. Sige, tulungan na ka mapaniti. Silid ko, ha? Naimbag dagito'y doa bakas mo. Nairamdan na maturog itin na lama. Nga orayawan ulsta. Gaputa bakas damat nga. Yati ko dam. Maskay. Relax. Sige maturog kayo dito, Ruar. Umay kan, boss. Sa labayan ka. Tama pantay ti silid mo. Sige, boss, maturog ka. Kasta unay abartak na. Iso apatyak adiretson titurog na. Aging gainton agsapa. Nana, agsaganakan. Nakaturugon ni Boss Solomon. Addan iti silid na. Mapankan iti ayan ni Rosana. Tabalkutan yon dagiti singin. Agawaan nyo, Nana. Makaamukan kin ni Rosana. Agur-urok dagiti dua. Panagkunakit saanin ang makapuot dagita. Itantigon daw eh. Tulungak ni nanabogan apumanaw dito'y utbong. Diyak kaya tamaya tayo dagiti anak ko kanyak. Maawata. Hanggang kayat mo kadi, apatayan dayda. Rosana, naskan ang maipanaw ni nanabogan dagiti anak mo. Tapno saan da matay. Anya? Imbagak meten kan ka nga agpagkada. Iso anas ka na maipanaw dan ditoy, itamat laeng. Tano saan? Patayan damaskay kan ansot ida. Nanggag ko nga imbaga ni Solomon. Nga inton bigat matlaeng. Patayan dan dagit isingin. Rosana, dungag ka. Aramidan tayo daytoy para kadagiti singin. Pagsayaatan da. Saan tayon nga agsayang iti gundaway?
Naskan ang maipanaw ko ida. Itaan. Balkutan tayon dagiti singin. Taitamit lang. Tulungak ni nanabogan amang ipanaw kadagiti singin. Agbaligi nga ta dadoray kan bakat bogan iti panggap da. Gagayem. Di uliwana denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Biyag! Wenno patay! Tinapalabas. Nakisango ni Doray kada Solomon ang naginom iti arak. Tapno maobserbaran na dagitoy. Nagin babartek tilakyen. Tapno saan ang makadlaw da Solomon. Intulod na ni Solomon iti siled na. Gapo iti nalaos abartek daytoy. Inturog meddaansot kan maskay iti tugaw iti ruwar. Iti metayan ni Rosana. Agsangsangit daytoy. Gapo tadi na kayat ama isina. Dagiti anak na kenkwana. Itagagayem. Adto yung tituloy tinobela tayo anapauluan. Biyag! Wenno patay! Diyak kaya't amaya dayo naging anak ko kanya. Balkutan yung dagiti singin. Taitamit lang. Tulungak ni nanabogan amang ipanaw kadakwada. Rosana, ikarik at sak baybayan dagiti singin. Alan, Rosana. Di tayo agsayang iti gundaway. Kaya't ko amaamuan. Nasa dino di pangipanam ka nagiti anak ko, nana. Makaamuditan. Basta pumanaw kami. Katya dayo ida. Dagiti rumbang abit-bitam, nana. Nakasaganan. Wen, Sige. Mabiit lang tabal ko takida iti pulas. oh, Anak ko. Diyak pagayatan na ito'y. Mapasamak na ito'y para iti pagsayaatan niyo. Agkikita tayon tumat lang. Nakaturog da talagan. Kat agururog damay. Oh, agkabakabaag. Sinyasa ko ni nanabogan. Nana, umaykan. sige, intan. On, iyag mo ti may sangawing tao ba? Sige na. Diretsuam lang ang daytadalan. Agturong kanton ili. Wen, Sige na, mapankan. Kat agawaam ti pumanaw ditoy. Rumbang anakalugan kan nga umadayo. Sakbay adumtang ti agsapa. Wen, sige, inakon. Di mo baybayan ni Rosana. Kasapulan na ka ni Rosana. Wala na, ikarik. Diyak tubaybayan ni Rosana. Nasaya at mata saan kayo anakapuot aging gayta. Numabalin lang kumaapang urak ida iti kayo. At numatay dan. Ngam saan mat amabalin. Agbalin akong kriminal no kasta. Inaksiripan ni Boss Solomon iti silat na. Nakatulog. Nasaya at mata saan analukag. Boss Solomon, dakas kagayam atao. Sa anak san ang makapagbayag nga agpaikan ka. Mapanak iti silat ni Rosana. Nakaadayudan, Rosana. Di kagdanag, tamakalibas na. Binilin ni Solomon damas kay kan ansot, amang patay kadagiti singin. Kat ipatungpal daday ta inton bigat. Maawatan ka, Rosana. Ngam patib karam kumati pakinaka mo. Ti panunutang ita. Kat maispalda iti paggat. Kaya't ko kumamat ti sumurot kanina nabogan. Ngam pampanunutan ka. Kasanukan no awanak.
Ang mga noon niya pa'y tidakas ang mapasamakan ka. Jackson ka ba, Turay? Jackson ka ba, Di ka unay agliday. Basta ti imulam iti panunot mo. Kat na ispaldag iti anak mo kan patay. Gaputan no aglidliday ka akasta. Asangit ka sangit. Amangan na mabagnat ka. Ala, mabiit lang tenak mga la iti inumom adanom. Tapno mabang aran na itarik nam. Ay na, nabandog ako na amang uba ka dagito ito nga ubeng. Hangam, ano sa ko na, barang ada lumabas alugan, kat makalugan ak. Ay po, sapay ko tada lumabas alugan. Lugan, agyaman ak. Para! Apay na. Papanan nyo iti kastoy, Rabi. Ay na, makilugan ako Nakaasimot dagito'y apok. Sa dino ti papanam? Sige, agpalawag akinton madamdama. Aglugan ako mapay. O sige. Lumugan ka, nana. Yadayok dagito'y apok. Gapot agbalan ti inada. Agbala. Wen, pinanaawan ti asawa na iti kapaspas ngay na. Idi kuan, agbalamot ten. Kat kayat nan apatayan dagito'y singin. Una yan. Iso nga di nakaturog ti inada. Ay, intaray ko na. Yadayok laangan ida. O sa dino nga ro ti pagturungan yon, nana. Aguray ka, Barok. Sa dino ka di ti pagturungam. Ijay ili ti bugal yon. Sige, ijaya kon amapan. Sige nga rod, nana. Agbayad ak tulaangan. Numano ti singir mo, Barok. Saan nana? Tulong kun ka. Sana bale, kata na patagagagarak iji bugal yon. Maskan kami na makasaritak jay tawa gagarang kay jay. Iso nagbiyahiak itirabrabi. Tapno sigurado ang makasaritak inton bigat. Kasta ka de. Wala na. Negosyante kami da jay tao. Iso parbangon pa lang. Rumuaran iji balay na. Parbangon gaya man. Agtataraw kan dagiti tarakan ko amanok. Ay, naiturog kon dito'y sofa, dito'y salas. Gayam Rosana. Inak kitaon iti silid na. Ay, kurang titurog ko. Inayadag nga ilukat tiri daw. Nakaturog. Nasayat mat. Ay, inakon iti kusina. Tamang isaganak iti armasar. Agluto ak iti sopas. Saan gayam arumbang nagluto ak iti sopas? Bayak nagsapul da Solomon iti armasarda. Ang mga nuagatap da kanyak. Numaduktalan dang awanan ni nanabugan. Inakit di ang jogging. Ituloy ko lahat na ti ang jogging. Rikusak ti farmhouse. Inaktulangan iti kusina inton lumawagan. Ibagaktulatan asyakon ti agluto iti armasar. Tayak mauray ni nanabogan arumwar iti silid na. Anay ko, nagsakitan ti ulo ko. Talaga sa bali ti tama ti harak.
Ngayon inumi di Rabia. Oh. Maskay. Bigaton. Ang isa pa kaya man, ansot. Naigturong tagam dito'y tugawan, dito'y parangan. Ita kapi ni Jay Kusina. Oh my God, ansot. Awan nyo gaya madwa. Nagtukol adagos ti tangedyoy di Rabi. Anya? Nabartak kayo adwa. Napay, siga sana nabartag. Nabartak ka. Nang runa ta siyak tinangibos itinatdang arak. Nagadupay dayay. Inibos ko amin ah. Ayo. Kaya, Ay, iso nabartak mat idirabi. Jak pa'y naputan. Kat nakaturog ak gayam ijay kasilyas. Anya? nya, Kasilyas! Ngarod, salbag. Iso nagdigos ako na. Tanagangot ak. Ay, jak naputan. Nga ijay gayam kasilyas tinagturugak. Kunak no ijay tisilad ko. Hindi makaringak itay. Kasilyas mo tanjayan ko. Ha? Gunggo na ma. Dahi tangamin. Agin lalaing ka nagbartak. Ungayam, ayan ninanabogan. Saan pa'y matarimwar iti silad na? Jak nga ruden mauray nga agluto iti armusar. Iso asya kon ati nagluto. Sigod nga da dito'y kusina iti kastoy nga oras. Ang mga isagsagana iti armusar. Ingka man kid di kitaan iti silad na, maskay. Amangan kid di mat na darikrik na na. Anya, Ingkan maskay. Ingkamot aprusan na. salwag kayo. Sana siya ti ibaw nyo. Ala, umuna kayo kid din nga garmusar. Tainak man ikan ni Rosana iti sopas na. Rosana, agsopas ka pa'y. Ati Saan? nasken amang ipaunig kay ti taraon. Saan? Oh, ikabil ko dito'y lamisahan. Dito'y abay ti katrem. Agsopas ka tapno mapudutan ti rusok mo. Agpapigsa ka, Rosana. At na kayo gayam dito'y kusina. Naimbag nagsapang, boss. Anya. Nalpasyo ka din, ti kayat ko nga aramidan nyo. Nga anya, boss. Awan na talaga ti panunot mo, ansot. Boss, jak nalipatan, tibilin mo kada kami. Apatayan mi dagiti singin. Ha? Ita. Malagip mon, ansot. Boss. Wan. Malagip kon. Boss, kariring mi nga minitay. Ket naglayon kami dito'y kusina tapno agarmosar. Pues, agawaan nyo ti agarmosar. Tapno aramiden nyo ti imbagak. Ipanaw yu dagiti anak ni Rosana. Ket patayin nyo. Rosana, ayan dagiti anak mo. Maskay. Awan mo't dagiti anak na. Ayan dagiti anak mo, Rosana. Apaya di ka sumungbat. Ayan dagiti anak mo. Awan da talaga, maskay. Ha? Oh. Lino kay isa mong dagiti ulas, maskay. Ngam awan talaga dagiti singin. Boss! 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 Oh! Apay. Anya ti mapaspasama ka na kayo. Boss! Dagiti anak ni Rosana. Awandan! Kun boss! Awan dan itayan ni Rosana. Anya. Sinapol mi tintero asilid, boss. Katawan da talaga. Anya ti kayat asawan da ito'y. Podno ti ko nami, boss. Awanan dagiti singin. Ayan dagiti anak mo, Rosana. Sige. Sukimatan nyo ti silid. Awan, boss. Inaramid min itay dayta. Wan boss! Sinukimat minti amin na sulit ito'y silid. Agraman iti sirok ti katre. Kat awan talaga tinakita mi. Ayan dagiti anak mo, Rosana.
Ayan dagiti anak mo! Kawandan! Inlibas ita ni Nana Bogan! Gaputan o di na ida ilibas! Sigurado apatayam! Ayop ka! Diablo ka! Awan o mas ping! Hindi kinatagas mo! Sa dino tinangipanan na kadakmada. Ibagam no sa dino. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway, gagayem. Di uliwana denggen, ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Biyag, wenno patay! Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika, June Rebotazo. Sound effects, Kirby Riliera. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga istasyon. Biyag! Wenno patay!